hoy ya me estoy alistando porque pues hoy es Nochebuena. Entonces hoy vamos a tener un pequeño convivio ahí con todos, con toda la familia. Entonces pues ya me estoy alistando. De hecho ya terminé de alistar a mis hermanas, maquillé a 3 de mis hermanas. Ya terminé, por eso vean mi mano. Estaban escogiendo el labial que querían ponerse y todo me lo tenía que poner aquí en la mano para que vieran el color. Me estoy alisando el cabello porque ustedes saben que me gusta mucho alisarme el cabello. Así que esto ya casi acabo. Y me voy a hacer el maquillaje también. Así que pues sí, ahorita me estoy alistando, así que nada, vean. Vean qué bonito quedó el color ayer. Antier me lo hicieron. Vean qué bonito se ve, me gusta. Me gusta que no se vea amarillento. Entonces pues bueno, ya me voy a alistar. Ahorita voy a alistar a Ian. Brianna ya está casi lista más o menos. ¿Qué más? Nada más, chicas, así que me voy a apurar porque si no nunca voy a acabar. Ahorita les muestro cómo queda mi maquillaje. No voy a hacer nada extravagante, nada dramático. Bueno, eso yo digo, ¿verdad? Pero ahorita voy a ver qué me voy a hacer. Antes de cerrar este video quiero desearles una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Espero que se la pasen muy bien con toda su familia. Les mando muchos abrazos, muchas bendiciones. Que se la pasen muy bien. Y pues bueno, creo que la Navidad, ustedes saben qué significa. El significado más importante es el nacimiento de Jesús. Así que es lo que más debemos de recordar. Y pues nada, igual la familia, ¿no? Estar con la familia, disfrutar con la familia. Y nada, chicas, así que ahorita las veo, ¿ok? Este es el maquillaje, vean. Aunque ya creo que se movió la pestaña. Pero vean, este es el maquillaje. Ahí están, para que ustedes vean cómo es que me voy para Navidad. Vean. Nos vamos.
La Nelly. Nelly, sí. ¿Por qué se pelean I got $2. I had to give this to a little kid. ¿Por qué? I didn't get that much food. ¿Te alcanza? No. ¿Y qué tiene que hacer? Dale, papito, primero. Le pegué. No, pues yo no sabía qué vaso. ¿Dónde está el vaso? ¿En medio? ¿O te da otro chance a otro? No, porque no sabía. ¿Qué vaso? ¿Ni qué vaso? ¡Ay, qué mentiroso! Hey, no, Brianna, you can't lean back. Oh, no había visto los vasos. Yeah. ¡Ah! Esos vasitos, de veras. El que la tiene el 20 pone 100. Se cayó el vaso de su cuenta, ¿no? No cayó. Su cuenta, ¿no? Sí cayó. No, cayó afuera. Sí, cayó Se afuera. cuenta así, ¿no? Si tira el vaso también. Sí, debería contar. ¿Cuánto era, hermano? La 20. De 20. ¿Así? Echa otra, papá. Para que vea, así se juega. Se van otra vez, ¿verdad? Pues sí, no. Ay, lo va a poner otra vez. ¡Ay, Pati! Ya dale. Wait, have you seen the cup? Wait, no, can you see? Go, Ali. No, puras perronas. Go, Ali. Dale, Brianna. Así es, para que rebote. No, people. Le digo a mi papá. Ay, quiere el de Hacienda. Otra vez, fórmate. Ya le tiré. ¿Te vale de otra vez? Sí, otra vez. Dele un penny de consolación. Más fuerte, papi. Ay. Ay, ¿cómo? Sí, voy contigo. Oh, casi, mami. Ay, casi. Un poquito más, mami. Ya no sabe. Dije, Sónica. No de $10. Oh. A ver, Javier.